Ja, no, no jaa, jaa, muidugi jätta järg. Ei, miks sa ajad nüüd sellist jama? Sa tead, et ma ei saa ilma sinult elada. Kui kaua? Ma ju ütlesin, et ära helista mulle enam. Mis lollus see nüüd on? Ma teen sinu jaoks kõik. Ma olen seda varem ka kuulnud. Ära helista mulle. Mis ma siis seekord tegin? Ütle, palun. Mitte midagi. Nagu mul oleks seda vaja. Ma oodan kogu aeg. Mul on sellest kõrini ja ma ei taha sellega harjuda. Ma just seletasin sulle, et ma ei saanud seda kohtumiskuttidega ära jätta. No vahel juhtub. Ma luban, et iial enam. Kas sa ise ka usud seda? Sa ei usu, jah? No ei usu. Tahad, et ma tõestaks sulle? No ma väga kahtlen. Ma palun. Õhtul. Mis õhtul? Mis õhtul? Tule siia täna õhtul. Hiljaan. Võibolla homme. Või üle homme. Meil on pidu ja me tüdrukutega läheme. See on sinu valik. Okei, ma olen kohal. On meie tants läbi. Ma ütlesin, et tulen. Sa lubad? Ma luban. Ma tulen. Hallo? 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 Mu juksed kuumavad jalge all maa. Lõblegi maa. Nii kui Montee, mis nüüd kiirustab mind kohtama sind. Ületades teid, möödub sekundeid tuul tuikabes. Ma ei viivita, kus ka viivitsa leian sind öös. Ja ma jooksin, jooksin veel. Sen näha veel, lahkumise heli juoks teel. Kuid sa tantsi, tantsi veel, kuni olen teel. Veidi ma tolen siis sulle, seisab ees. Leider mees, sinu ees. Nii kiirelt torman, et jalge all ma jääb legima. Nii palju sulle mul öelda on head, kuulama pead. Jäljed, jäljed, peidab mine viik, meie ees aeg on pik. Kuskil sinu silm, mida ärmas teen, küsib pilk. Kuhu jääb? Ja ma jooksen, jooksen veel, etsin näha veel. Lahkumise heel juoks teel. Kui sa tantsi, tantsi veel, kui olen teel. Veidi ma toren siis su ees, seisab ees. Veider mees, sinu jooksen, jooksen veel, et sin näha veel, lahkumise ees.